Ti Ba Naawuni, ti paɣira pam a ni lan laɣim tinim ban nyɛ a bihi na a tooni zuŋɔ dabisili ŋɔ ni ti ti lan bɔhim a yɛligu ŋɔ zuɣu. Ti Ba, ti soorami n-yɛra ni a chɛ ka a shii kaɣisi kana ti deei maŋsulinsi ti biɛhigu puuni, ti tɛha puuni ni ti suhuri puuni n-sɔŋ ti ka ti tooi m-baŋ a yɛligu ŋɔ viɛnyɛliŋga ni zaŋ kpa a zalisi ŋɔ bɔhimbu ŋɔ polo. Ti Duuma, ti suhirimi ni saha shɛli ti ni yɛn bɔhim a zaligu din pahiri ayɔbu ŋɔ, sɔŋmi ti ka ti bɔhim li m-baŋ di gbunni viɛnyɛliŋga, ka sɔŋ ti ka a yɛligu ŋɔ ni ba nyaɣi ti suhuri ni, ka sɔŋ ti ka ti ni n-zaŋ li n-kpe tuma ni saha shɛli kam zaasa ka a yuli nyɛ paɣibu ka nyɛ jilima, kamani din daa n-sɔŋ Izraɛl bihi ŋɔ shɛm yuun kura din gari bɛ nyɛvili biɛhigu kam zaasa puuni la. Di ba, ti suhudam yɛla ni a zom ti nambɔɣu, ka niŋ dimbɔŋɔnim zaasa ti ti. Ti zaŋdi saha ŋɔ niŋdi a nuu ni, ka suhiri dimbɔŋɔnim zaasa ti Duuma Yisa Masia yuli ni ni wumpaɣibo. Ami. Yi maraaba yaha ti zuŋɔ dabisili ŋɔ bɔhimbu ŋɔ puuni yaha, ka ti yɛn bɔhimla zaligu din pahiri ayɔbu ni Ti pala ban ni n naai li zuŋɔ dabisili ŋɔ, tɔ amaa bakɔi din kanna ŋuna n dihi tabili ni ti ni bahi n koli n vaai li. N dihi tabili ni zalisi din pahiri bee zalisi piila nyɛla din kpa talahi pam ti biɛhigu puuni domi di kpala talahi ni ti be biɛri shɛŋa din nyɛ suhudoo biɛhigu ka n tɛhiya ni din tu ni ti tum shɛm bee din tu ni ti be shɛm zalisi pia ŋɔ puuni nyɛla ti do dooni tali ni Naawuni Ka n tɛhiri ni ti be luɣ kam zaasa puuni ni ti zo simli ni Naawuni n-nyɛ din kpa talahi pam ti biɛhigu puuni, ka saha shɛŋa mi puuni bee saha pampam puuni din nyɛ ti yɛlimuɣisira ni nyɛ shɛli m-bɔŋɔ maa. Ka wula ka ti lee yɛn m-be biɛri shɛŋa din nyɛ suhudoo biɛhigu? Ni di nyɛla n suhigu ni Naawuni zalila Kudɔnaa ŋun nyɛ a ti ba ŋɔ ni niŋ alibarika niŋ ti ni, ka sɔŋ ti ka ti tooi m-baŋ dimbɔŋɔ gbunni ka be lala zosimli ŋɔ puuni ni ti Duuma Naawuni bee ni ti daadam taba. Chɛliya ka ti yuli ya zaligu din pahiri ayɔbu ŋɔ, Yib litaafi suuri pishi kalinli 13 ni zaligu teebu suuri dibanu kalinli 19 ni dimbɔŋɔnim ŋɔ n-kuli n-yɛri ti lala zalisi ŋɔ yɛla ni din pahiri ayɔbu maa yɛliya ni miri ka a di nyɛvili bee miri ka a ku. Dimbɔŋɔ m-pahiri zaligu dibayɔbu zalisi pia ŋɔ puuni. Ni din bɔŋɔ nyɛ din pahiri ayɔbu zalisi pia ŋɔ puuni ka din bɔŋɔ mi nyɛla din timsi ka mali bukaata pam n-ti ti ti zosimli ni ti ʒiʒiinitaba puuni. Lala daliri ŋɔ zuɣu di nyɛla din kpa talahi ka n simdi ni m mina ni ti baŋ ni di bi simdi ni ti di taba nyɛvili bee ti ku taba. Ni zaligu din pahiri ayɔbu ŋɔ maa yaa di kpa talahi pam ka di bi tu ni ti mali m-baɣili ni di pa shɛli ka a kuli ni tooi n yuli ka yɛli ni man pala ŋun ni ku so dama ninvuɣ kuli nyɛla zaɣ biɛɣu n-ti ma. Tɔ amaa di lee bi tum ni a yɛli lala ka ʒiya, amaa di lee kpala talahi ni a tɛhiri yɛla viɛnyɛliŋga ka bɔhi amaŋ yaa, Bɛ ti yɛli ni n ku nira, wula ka di lee n wuhira? Ni din lan pahiri ayi, di tumi ni a baŋ ni ti nyɛla ban ni tooi ku tab gba ti be kulo kam zaasa biɛhigu puuni. Ka lala bɔhimbu ŋɔ ka ti yɛn bɔhim zuŋɔ dabisili ŋɔ ni bakɔi din n kanna. Ka Naawuni so ŋun nyɛ Naawuni Zallakudura Naa ŋɔ mi wuhiri ti lala kubu ŋɔ maa din pun pu shɛm bee din be tab ni shɛm. Di zuɣu zaligu din pahiri ayɔbu, miri ka a ku. Yɛlikpani din be lala zaligu din pahiri ayɔbu yɛri ni Amurika ŋɔ maa puuni nyɛla n-ŋɔ, Dini n-nyɛ ni a tim a biɛhigu jilima. Ka m baŋ dimbɔŋɔ ni m maŋmaŋ biɛhigu puuni ni jilima timbu nyɛla ti ni kɔŋdi shɛli pam saha saha pam puuni ti tab kpuɣibu puuni ni zalisi piila puuni ti ni tooi n-nya shɛm. Ni din nyɛ jilima biɛhigu m-be biɛhigu kam zaasa puuni. Di ni baŋdi zaligu din pahiri dibayobu maa puuni, di wuhiri ti la din tu ni ti be shɛm. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti bela dunia puuni ni ka di nyɛla shɛba nyɛla ban diri bɛ maŋsi nyɛvuya ka di nyɛla bɛ yiinila bɛ maŋ mihi, bɛ nyurila chichi kpira, bɛ nyɛla ban kuli kuri bɛ maŋ saha shɛŋa puuni ka di bi muɣisiri ba gba. To kundi yi ti yɛli ni Amurika ku, wula ka di lee wuhira? Di tu ni ti baŋ di timsim ni di dariza ni chaŋ nti za za shɛli bɛ ti yɛli ni nyɛvili ni di gbunni lee nyɛla wula. Di chɛliya ka ti zaŋya timaŋmaŋ tɛha n-labisiya din nyɛ shɛli. Tɔ amaa chɛliya ka ti labiya ti Ba Naawuni kundi puuni nti wumya din yɛli shɛm. Chɛliya ka ti nyanya Naawuni kundi yɛli ti piligu litaafi suuri yiŋga kalinli pishi ti paagi pihita ni yini puuni ni di yɛli ti ni nyɛvuli kam zaasa nyɛla din yi Naawuni sanna, dama Naawuni kɔŋko n-zaŋ nyɛvuli n-ti vuhirigu kam zaasa. Daliri ŋɔ zuɣu ka Naawuni kundi buɣisi bee ka Naawuni kundi yɛli ni Naawuni n-nyɛ ti nyɛvuli nyabili, Naawuni n-nyɛ ŋun tiri binshɛlikam zaasa din be nyɛvuli. Di zuɣu ka di chaŋ hal ka ti Duuma Yisa Masia ti yɛli ya ni noongi ŋun pɔri ka booi ku yi zuɣusaa n-luna tiŋgbani ka ti Ba Naawuni bi mi o yɛla bee ka di pa ti Ba Naawuni yurilim puuni. Di wuhirimi ni ŋuni n-su nyɛvili, ŋuni n-su shɛlikam zaasa. Din zuɣu ti ti yɛli ni nyɛvili di gbunni lee nyɛla wula? Ni ti nyɛla ban ni kolivaali zuŋɔ dabisili ŋɔ, ti nyɛla ban ni kolivaali saha ŋɔ, din daŋ tooni nyɛ high ka di gbunni nyɛla nyɛvili bee ka di gbunni nyɛla ka a be bee ka di gbunni nyɛla ka a be nyɛvili ni Hiburu zinli zuɣu. Ni ti ni karindi shɛli gbunni ŋɔ maa di nyɛla din kumdi ŋmani taba pam amaa ka di naan lan wuhiri ti ni di nyɛla din mali gbunni pam Naawuni sani bee di nyɛla din mali gbunni pam Naawuni kundi puuni ka a be bee ka a mali nyɛvuli. Din pahiri ayi n-nyɛ ni ka a be niŋgbuŋ puuni ka di mi gbunni lan nyɛmi ni ka a mali nyɛvuli. Ka lala Hiburu zindi zuɣu dinima maa wuhiri ti mi yaa ni binshɛlikam zaasa din mali vuhim mali nyɛvili, ka binshɛlikam zaasa din mi mali vuhim di wuhiya ni nyɛvili be di ni ka di mi nyɛla din yi ti Ba Naawuni sanna. Di zuɣu di kpala talahi ni binshɛlikam zaasa din mali vuhim yaa ti tiri di jilima, domi vuhim maa nyɛla din yi Naawuni sanna. Girikili ni. Amisi palli ʒiɛmani ni bachi shɛli bini booni zoe la di zami tila nyɛvuli to amaa di nyɛla nyɛvuli shɛli Naawuni ni nam n zaŋ ti ti ni ti zaŋli n kuri bukaata di zuɣu nyɛvuli shɛli bini booni zoe ŋɔ maa di zami tila biɛhigu din nyɛ dodooni tali bee din nyɛ tuma tumbu ni Naawuni bee Yisa Masia kamani Jɔn sabbu suuri yinga kalinli dibaanahi ni yɛli shɛm ni nyɛvuli din nyɛ yɛda yɛla kamani Romnim sabbu suuri ayɔbu kalinli dibaanahi ni n yi Kɔrintinim sabbu suuri ayi kalinli 15, Ɛfishianim sabbu suuri anahi kalinli 40 ni wuhi shɛm. Din pahira. Ni bachi beni ka bɛ booni li bios. Di zuɣu ka bios maa mi gba lahi zaŋmi tila nyɛvuli bee nyɛvuli saha bee nyɛvuli din na kanna ti biɛhisi puuni. Ka dimbɔŋɔ mi gba zaa lahi n-tɔŋdila ti nyɛvuli bee ti tumtumsa bee ti ni mali binshɛŋa. Di zuɣu din kam zaasa mali bukaata ti biɛhigu puuni nyɛla bios ŋɔ. Ni ka din pahiri mi nyɛ Pushkin, ka di mi zaŋmi ti la nyɛvuli, di zaŋmi ti la suhi bee di zaŋmi ti la daadam maŋmaŋa. Ti mi ni daadam tɛha puuni ni nyɛvuli nyɛla din be ka di kuli pala di bemi kɔŋko di bela ti ni. Ti zaaha zaɣ yino kam zaasa malila nyɛvuli, ka ti zaaha zaɣ yino kam zaasa suhu puuni ka nyɛvuli beni, ka ti zaaha zaɣ yino kam zaa mali ti ni bɔri shɛli ni ti ni je shɛli, ka ti mali ti lu mini ti yiɣisibu ni dinkam zaasa paari ti biɛhigu puuni. Kaman daa na bi mi gba ni ti biɛhisi ni nyɛ shɛm din chɛ ka ti mi zaɣ biɛɣu ni zaɣ suma ŋɔ, di gba zaa pahila nyɛviya puuni. Tɔ amaa n ni baŋ ni saha shɛli ŋɔ maa yaa m bɔri ni a gba baŋ li mi ka baŋ ni di to ni ti tiri dimbɔŋɔnim ŋɔ jilima, domi dimbɔŋɔnim zaaha nyɛla din wuhiri ti. Ti nyɛvuya ni mali jilima shɛm ka mali dariza shɛm, ka di mi nyɛla din yi ŋun sanna, di nyɛla din yi ti Ba Naawuni Zallakudura Naa sanna. Di zuɣu ti ni yɛn qualify dimbɔŋɔ shɛm nyɛmi ni jilin shɛli din be nyɛvuli puuni nyɛla ŋ-ŋɔ, din daŋ tooni, di nyɛla din gahim Tinim ban nyɛ daadamanim ŋɔ ni ti biɛhigu bee ti nyɛvuli nyɛla din yi di ko ka chɛ Naawuni binnamdi shɛŋa zaaha din pahi. Ni tuuli litaafi suuri dibayi kalinli dibayopɔin di n wuhi ti shɛm m-bala. Binshɛli kam zaasa daa nyɛla Naawuni ni nam shɛba, tɔ amaa tinim daadamanim kɔŋko n-daa nyɛ Naawuni ni nam shɛba o ŋmahimli puuni. Di zuɣu di wuhi ti mi ni tinim biɛhigu nyɛla din yi di ko ka chɛ biŋkɔbiri ni binshɛŋa ban pahi zaaha. Di zuɣu Naawuni biɛhigu daa lan nyɛla bee Naawuni nyɛvili ka o daa lan n vo n-niŋ ti ni. Ka o ni daa vo o nyɛvili niŋ ti ni la zuɣu yaa, di zuɣu lan wuhiri ti la ti ni kpa talahi shɛm. Di nyɛla daadam kɔŋko n-nyɛ Naawuni vuhim, ka di nyɛla daadam kɔŋko m-be Naawuni biɛhigu. Ka din lan pahiri maa nyɛmi ni lala nyɛvili ŋɔ maa gari hali nyɛvili shɛli yɛla ti ni ni tooi kuli n yɛli, domi ti suhuri bee ti shihi nyɛla din tu ni di bela Naawuni saha shɛli kam zaasa ka nyari nyɛvili din ka bahigu. Ka pirinla lala daliri ŋɔ zuɣu, Naawuni Zallakudura Naa bee ti Duuma Yisa Masia yɛliya ni o zaŋla nyɛvili din gari shɛli kam zaasa n-niŋ ti ni. Di zuɣu ka ti Duuma Yisa Masia yɛliya ni nyubu ka daadam lee yɛn n-di o yi n-nyɛ dunia ŋɔ binshɛli kam zaasa yaa ka ti kɔŋ Naawuni nam. Matiu sabbu suuri 25 kalinli 45 puuni ka dimbɔŋɔ be. Ti nyɛvili Naawuni ninni, di nyɛla din mali dariza pam n-gari shɛlikam zaasa. Ni saha shɛŋa beni ti yuuni n-yiini ti maŋa, ti yuuni ʒiɛmdi ti maŋa, ka ti kuli n-yuuni ka tinim pɔrimi bee ka shɛba ban dum n-gari ti. Tɔ amaa ti ni tɛhiri shɛm bee ti ni yuuni nyari yɛla shɛm m-bala. Tɔ amaa Naawuni ŋun sani yaa ni ti nyɛvuya nyɛla din kpa talahi pam n-gari shɛlikam zaasa. Di zuɣu ti nyɛla ban gahim, ti nyɛla ban yi ti ko Naawuni sani. Di zuɣu ti nyɛla Naawuni ŋmahinli ka m malila nyɛvili din ka bahigu m-bela Naawuni ni bee m-bela ti Duuma Yisa Masia. Ti zaaha zaɣ yino kam zaasa nyɛla ninvuɣ shɛb ban gahim. Lala daliri ŋɔ zuɣu n-tahi li ka di bi tu ni ti di ti maŋsi nyɛvuya bee ka di bi simdi ni ti ku maa. Chɛliya ka ti chaŋya lala kum ŋɔ puuni. Naawuni kul nyɛla ti ni ti di ku. Di zuɣu chɛliya ka ti yuliya di zuɣu ni din kpa talahi shɛm ti biɛhigu puuni. Ti ni tooi nya lala bachi ŋɔ bee lala zaligu din yɛli ti ni ti miri ka ti kuri ŋɔ, ti miri ka ti di timaŋ nyɛvili gba. Ti ni wum lala zaligu shɛli ŋɔ maa yɛla yɛri ti mi ni kum Kum bee kubu nyɛla din yihiri nyɛvuli ni bachi din za n-ti kum ŋɔ maa nyɛla pataa Hiburu puuni ka di mi gbunni nyɛla ni ka a wurim bee ka a wali binyɛra. Ka dimbɔŋɔ wuhirimi ni Naawuni maŋmaŋ jɛndi kubu ŋɔ maa, Naawuni maŋmaŋ jɛndi nyɛvuli yihibu. Ka a yihi a maŋ nyɛvuli bee ka a ku so, Naawuni maŋmaŋ jɛndi li. Di zuɣu yiko shɛli din ni tooi yihi nyɛvuli bee din ni tooi di nyɛvuli yaa, di nyɛla Naawuni kɔŋko ni su shɛli, di pa daadam dini. Di zuɣu di nyɛla din chihira ni a di a maŋ nyɛvuli bee a ku so. Ni dimbɔŋɔ nyɛla Naawuni Zallakudura Naa ni zaɣisi shɛli. Di zuɣu din tu ni ti yuli shɛli tuuli m-bɔŋɔ, Naawuni ni yɛli shɛm m-bɔŋɔ, Miri ka a di amaŋ nyɛvili, miri ka a di so mi gba nyɛvili. Wula ka di lee wuhira? Din daŋ tooni ni kubu balibu balibu zooya, a ni tooi zaŋ a nuu ku so. Ti yuli n-yi Samuɛl sabbu suuri ata kalinli 43 ni suuri 40 kalinli pia puuni, di yɛri ti la so ni daa n-ku so yɛla. Tɔ amaa ni lala tibu kum ŋɔ maa yaa ni di daa kuli pala tɔbu puuni bee gadama puuni ka o daa ku o, tɔ amaa o daa kuli nyɛla ŋun daa kuli zaŋ o yikpaŋ nti ŋmahim ku o. A nyɛla ŋun ni tooi lan ku so jɛlinsi puuni. Ti yuli n daam Jɔn sabbu suuri ata kalinli 15 di yɛli ti ni ŋunkam zaasa je o mabia nyɛla ninvuɣ kura, ka ninvuɣ kuri kam zaasa mi ka nyɛvili o ni. Di zuɣu din lahi pahiri ata nyɛmiya ni a ni tooi ku so a zilinli ŋɔ zuɣu. Lala kubu ŋɔ ka Juda daa zaŋ n ku ti Duuma Yisa Masia ŋɔ, dama zilinli ŋɔ ka o daa zaŋ n di alizama, zilinli ŋɔ ka o daa zaŋ ku o, zilinli ŋɔ ka o daa zaŋ n mɔɣisi o kpariŋ ka ku o la. Ni so beni n-ti lala kum ŋɔ maa gbunni viɛnyɛliŋga. O yɛli ni din kam zaasa yihiri bee m-pahiri shɛli yɛlimaŋli puuni ni di nyɛla ʒiri. Di zuɣu din kam zaasa yihiri shɛli lahabali din viɛli puuni ni di gba zaasa nyɛla ʒiri. Di zuɣu ŋun ni m buɣisi din nyɛ ʒiri shɛm m-bala ka naan na m buɣisi dimbɔŋɔ gba zaaha yaha. Tɔ di zuɣu ka ti yɛli ni zinli gba zaaha nyɛla din ni tooi ku maa ni kum gba zaaha ti ni tooi lahi n ku shɛm gba zaaha lahi nyɛla n ŋɔ ni a ni tooi sabi n ku so. Ti teemiya n yi Samuɛl sabbu suuri 21 kalinli 44 ti paagi 40 ni Naa Dauda ni daa yɛn ti ku Yuraya la yaa, o daa sabimi ti o tɔbu tooni la ka bɛ daa ti n ku Yuraya. Ni din lan pahi nyɛla ni sujee, dama Sool daa nyɛla ŋun daa gbaai nia ni o daa ku Dauda. Sool daa nyɛla ŋun daa gbaai nia ni o daa ku Dauda sujee puuni. Di zuɣu dimbɔŋɔ nyɛla din ni tooi n ku daadam ni ka din lan pahiri maa mi gba zaa nyɛmi ni ka a so kuli yɛmi ni a ku, a so kuli yɛmi ni a di nyɛvuli. Tintooi nyɛla din bɔŋɔ tuumbu tuma sabbu suuri apɔin kalinli 54 ti paai 70. Kamani Naawuni tumtumdi Paul so ni daa kuli yɛya ni o gili n-ku Naawuni niriba shɛm yɛla. Din lan pahiri la nyɛla ninvuɣ so ŋun diri nam bee ŋun za zaashee, o gba zaa ni tooi ku. Domi ti ni tooi nya di ŋmahinli kamani Gomna Pailɛt ni daa za zaashee bee o ni daa diri nam la zuɣu ka o daa bahi noya ni bɛ kum ti Duuma Yisa Masia. Ka ninsal kubu ŋɔ maa nyɛla din mali paya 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 pam ka ti ni tooi n nyɛ dimbɔŋɔ. Ka din lan pahi ŋɔ nyɛla ni ninvuɣ so ŋun kuli m be zaashee kamani ti yuli Luk sabbu suuri 10 kalinli 40 ti paai 41, ti Duuma Yisa Masia wuhi ti kamani sochani ni daa be soli chani ka tayiɣisi yi o zuɣu n-ŋme n-tarigi o ni bi ku o shɛm ni kubu soli ka bɛ daa kpuɣi maa, di gba zaa ni tooi di nir nyɛvili. Ka ti lan yuli Ayuba sabbu suuri 5 kalinli 15 gba zaa yɛrila kpaɣibu yɛla bee puli kpaɣibu yɛla, di gba zaasa nyɛla kubu, ka di gba zaaha nyɛla kubu yaɣ shɛli. Di zuɣu Naawuni kundi ni yɛli shɛm yɛliya ni bia maa nyɛla ŋun mali dariza Naawuni sani. Daliri ŋɔ zuɣu Naawuni zaligu yɛliya ni ŋunkam zaasa n-nyɛ puli bee ŋunkam zaa zaŋ puli bahi bee n-yihi li ni di zaaha nyɛla kum. Di zuɣu dimbɔŋɔ wuhiri ti la din bi tu ni ti di tab nyɛvuya shɛm ni dimbɔŋɔ nyɛla Naawuni ni je shɛli. A yi n-di so nyɛvuli, di nyɛla Naawuni ni je shɛli. So bi su o maŋmaŋ nyɛvuli. Lala daliri ŋɔ zuɣu, di tu ni ti nya ka ti maŋmaŋ ʒiʒiinitaba nyɛvuya kpa talahi pam ti ti kaman ti ni nya ka ti dina kpa talahi shɛm. Ti yuli ŋaha litaafi suuri 21 kalinli 13 di yɛri ti mi ni ninvuɣ so ŋun gbilisi tibili wumdi o mabia kuhigu tumi ni o zɔri o maŋmaŋ gba nambɔɣu. Ka ti yuli Timoti din pahiri ayi yɛli ti ʒiɛmana din bahini nyaaŋa yɛla, ka wuhiri ti binyɛr shɛŋa din ti yɛn niŋ ʒiɛmana din bahini nyaaŋa ŋɔ yɛla. Ka wuhiri ti la biɛr shɛŋa din ti yɛn niŋ ʒiɛmana din bahini nyaaŋa ŋɔ yɛla, ka wuhiri ti din bi tu ni ti ku tab shɛm yɛla. Ka n dihi tabili ni tinim ban nyɛ dolodolonim ŋɔ baŋ ŋuna, ti mi dimbɔŋɔnim ŋɔ yɛla viɛnyɛla. Naawuni yi yɛli o kundi ni ni a miri ka a di nyɛvuli, di bi yɛrimi ni a miri ka a ku. So kɔŋko, amaa di lan yɛrimi ni a miri ka a di amaŋmaŋ nyɛvili gba. Dini m-pahiri ayi, chɛliya ka ti yuli ya li, di di amaŋ nyɛvili. Naawuni kundi yɛli ti n-ŋɔ ni ka yɛlimuɣisira kuli pali a suhu ni, ka yɛlimuɣisira bee suhusaɣiŋgu kuli pali a ni di gba zaa nyɛla din kuriti. Di zuɣu ka a di amaŋ nyɛvili. Ni di nyɛla ka a kpuɣi bini ku ku amaŋa bee ka a zaŋ tɛha n-niŋ a suhu ni ka di ku a ni di n-to n-tahiri dimbɔŋɔ pam na nyɛla suhusaɣiŋgu yɛli bɔbira ka di bɔbi a suhu ni n-saɣim a suhu din tooi ku a. Naawuni mi kpahi a zuɣu ni ni a miri ka a di amaŋ nyɛvili. Chɛliya ka ti yuliya dimbɔŋɔ. Ni ka a yili amaŋ mia bee ka a ku amaŋa, ka a ŋmahimmi ku amaŋa bee ka a ŋmahim ku so bee ka a sɔɣimi n-ku so. Ti yi yuli n-daam Kɔrintinim sabbu suuri apɔin kalinli 10. Di yɛliya ni Suhusaɣiŋgu nyɛla din tahiri kum na, ka ti yi lahi yuli Yisa Masia lan yɛli ti shɛli yaha Matiu sabbu suuri 13 kalinli 42 puuni, ka ti suhuri ni ye binshɛŋa kam zaasa zuɣu ka di nyɛ zaɣ biɛri la, ni di zaaha nyɛla zaɣ biɛri nyaɣili, ka di zaaha nyɛla din ni tooi chɛ ka ti di ti maŋ nyɛviya. Di zuɣu ka Pita yɛli ti o sabbu puuni ni ti niŋmi wula ni ti zaŋmi ti suhu ni yɛ shɛlikam zaaha zuɣu la n-ti Naawuni. N daam Pita suuri anu kalinli dibaayopɔin ya ni ti zaŋmi ti suhuri ni yɛ shɛlikam zaasa zuɣu la n-ti Naawuni, dama o zaɣa be ti ni. Ka jilimalana Ibrahim paɣa mi n-yɛli ti o litaafi bil shɛli o ni sabi ka di pahiri apɔin la puuni ni o yɛli ti ŋ-ŋɔ ni. Ka a suhu saɣim shɛli zuɣu nyɛla din chɛ ka a tooi n-tamdi Naawuni ŋun su nyɛvili ŋɔ yɛla ni ti niŋgbuna mali bukaata pam gari timaŋmaŋ niŋgbuna, timaŋmaŋ sitira. Ka ti Duuma Yisa Masia yɛti yaa ni noonsi ban be zuɣusaa yi ni mo ka kunchuna, bɛ mi ka ba, tɔ amaa ni bɛ dirimi ka guuri n-sɔŋda. Ka ti yi chaŋ ti yuli Matiu sabbu puuni ni Naawuni yɛli ti shɛli di puuni, di zuɣu jilimalana Abraham paɣa kuli nyɛla ŋun kuli kpamdi ti jaande ka n yɛri ti mi ni ti kuli m-bela Yisa Masia niŋgbuŋ ŋɔ ni, tinim ban nyɛ o jɛmdiba ŋɔ. Din pahiri ayi. Bee daliri din pahiri ayi n-ni tooi n-nyɛ tɛha n-ku ti m-bɔŋɔ ni tɛha baŋ din nyɛ shɛli polo ka naan yɛli li. Naawuni kundi yɛliya ni jɛlinsi, jɛlinsi nyɛla din gba kuriti. Di zuɣu Naawuni kundi yɛliya ni a miri ka a ku so, ka din kpa talahi pam nyɛla jɛlinsi ŋɔ. Ni ka a je so bee ka a zabiri so nyuli, ka a zabiri so nyuli din nyɛ nyu biɛɣu. Ka Naawuni kundi yɛli ti ni jɛlinsi nyɛla din tahiri zaɣ biɛɣu na ti suhuri ni. Ni ka baŋdi so mi gba zaaha yɛli ni lala nyu biɛɣu ŋɔ maa zabbu maa yaa ni di nyɛla ashilo ni daŋa bee ashilo ni yum domi din nyɛ a ni zaŋ shɛli niŋ a suhu ni n tɛhiri so yɛla ka je o ka zabiri nyu biɛɣu la zuɣu yaa di ku nyɛla din yɛn dira biɛla biɛla ka yɛn nyɛ yum be a suhu ni hali nti n ku a. Ka din sani ka lala nyu biɛɣu ŋɔ maa lee tahiri na, din kum bahindiri shɛli nyɛla kum. Dama di daa nyɛla nyuli ka nyɛ jɛlinsi ka lala Yɛhudia toondaannim ŋɔ daa zaŋ n-jɛndi ti Duuma Yisa Masia hal di ti kpuɣi pa dapuli zuɣu la. Jɛlinsi ŋɔ ka toondaannim lan zaŋdi lan tuhiri Naawuni yɛligu yaha. Di zuɣu ti yi chaŋ ti yuli. Kundi puuni ni Piligu litaafi puuni din nyɛla jɛlinsi ŋɔ ka Yisifu mabihi la daa zaŋ n jɛndi o hali n ti ku o la nyuli din nyɛ nyu biɛɣu ŋɔ ka bi daa zaŋ n ku o maa. Ni ka lala nyu biɛɣu ŋɔ mi zabbu bee lala jɛlinsi ŋɔ maa nyɛla shi biɛɣu ka nyɛ shintani tumtumsa n bala di pa Naawuni tumtumsa Naawuni bi bɔri daliri ŋɔ zuɣu Naawuni kundi yɛli ti ni jɛlinsi yi ti be luɣ shɛli polo ni tuumbiɛri balibu kam zaasa tumdila nimaani. Di zuɣu jilimalana Abraham Paaki yɛda ni tɔŋsim ku be luɣ shɛli polo jɛlinsi bee nyubiɛɣu zabbu ni be. Chɛliya ka ti yuliya Jems sabbu suuri ata kalinli 15 wula ka di lee yɛli ni nyuli bee nyubiɛɣu zabbu yi ti be luɣ shɛli polo ka biɛm niŋbu be nimaani, nimaani ka shintani bee zaɣ biɛɣu kam zaasa tumbu yiri zahira. Ka n dihi tabili ni dimbɔŋɔnim nyɛla din be ti dundɔna ni, ti bɔhimbu shɛhi, hal ni ti tuma shɛhi, ti jɛmbu duri ni ni ti tiŋgbana puuni. Di zuɣu nyin ŋun nyɛ Naawuni jɛmdi ni achiika ŋɔ, di bi tu ni dimbɔŋɔ be a biɛhigu puuni, ka di tu ni ti zaŋ dimbɔŋɔ n-ti Naawuni bee ka di tu ni ti kuhi ti Naawuni yaa, ka Naawuni ni yihi li ka chɛ ti, ka tiligi ti, ka chɛ lala tuumbiɛri mini lala yɛlibiɛri n-tibi ti. Lala dɔri biɛɣu ŋɔ puuni, di pala COVID-19 kɔŋko n-kpɛhiri ti dabiɛm, tɔ amaa ti ni tɔɣisiri shɛlikam zaasa yɛla ŋɔ gba zaaha nyɛla yɛl biɛri ka ni tooi n ku ti gba. Din bahi ni nyaaŋa ka m bɔri ni n tɔɣisi di yɛla m-bɔŋɔ, maŋ kubu yɛla. Ka ninsal di o maŋ nyɛvili, ka di nyɛla ŋuni n-ku bɔri ka di o maŋ nyɛvili. Di zuɣu ti nyaya ka baŋ ni Jɛlinsi mini nyubiɛɣu zabbu ŋɔ zaaha nyɛla din nyɛ zaɣ biɛɣu bee din bi viɛla ka nyɛ din ni tooi n di nyɛvuli ka di nyɛ din ni tooi chɛ ka ninsal ku o maŋa di zuɣu zuŋɔ ti yɛn yulila maŋkubu ŋɔ. Di zuɣu ti mi yi yuli zuŋɔ dabisili ŋɔ dunia yaangi zuɣu zaasa maŋkubu maa nyɛla din kuli nabiri bɛ kulo puuni saha shɛli kam zaasa. Ni kamani Korea wulinluhili polo nima ni n niŋdiya gaafara ni yɛn yɛli shɛli ŋɔ ni bi palila yupa n boonili ni duniya yaɣa shɛli nim ban kuri bi maŋ n gari sokam zaasa ni dama tingbani shɛŋa ban kɔhi kɔhi ba zaasa ni lala tiŋ ŋɔ nim n ku bi maŋ nyaŋ sokam. Di zuɣu o ni yi anfooni shɛli n pana ŋɔ maa nyɛla tingbani shɛŋa din kuli n panpaya ban ku bi maŋ n nyaŋ niraba n nyaŋ sokam ka kooriya ŋɔ maa paharila 100. Di zuɣu wula ka lala kalinli shɛŋa ti ni nyari ŋɔ wuhiri ti ni 44 ni tɔbu 90 ni dimbɔŋɔ wuhirila wula? Ti yulimi anfooni ŋɔ ni kamani yuun 201 la ni ban daa ku bɛ maŋ daa nyɛla ninvuɣ 595 ni ni ka yuun shɛli din kuli gari ŋɔ maa bɛ nyɛla 103 ka a yɛn zaŋ chaŋ ti pahi dimbɔŋɔ zuɣu di zuɣu di wuhirila bɛ ni kuri bɛ maŋ shɛm ban be Korea wulinluhili polo ŋɔ maa. Di zuɣu di wuhirimi ni bɛ yi yɛn mali bɛ laasabu bee bɛ yi yɛn puli di wuhiya ni bɛ kulo kam zaasa puuni niriba paai ninvuɣ 43 n-kuri bɛ maŋa. Ka dimbɔŋɔ wuhirimi ni minti din nyɛ 44 kam zaasa puuni ninvuɣ yino nyɛla ŋun diri o maŋ nyɛvili lala tiŋgbani maa puuni. Ooi! Ni ti ʒii puuni niŋsim shɛŋa din niŋdi ni tooi chɛ ka ti diri tabi nyɛvuya bee ka ti diri ti maŋsi nyɛvuya ni din bɛ biɛhigu puuni ti ni yuli nyɛ shɛŋa ka di kpa tala biɛhigu puuni din tooi chɛ ka ti kɔŋ ni ka di zuɣu chɛ ka ti diri ti maŋsi nyɛviya. Di zuɣu n-tɛha ni lala lahabali ŋɔ maa nyɛla din simdi ni di wuligi gili dunia ni, din tu ni ti baŋdi yɛla viɛnyɛla. Luɣa pam lan be Naawuni kundi puuni ka niriba di bɛ maŋsi nyɛviya ni. Din yi zahara Naawuni kundi ni m-bɔŋɔ, Sool ŋun daa nyɛ Izraɛlnim tuuli naa la ni o daa nyɛla ŋun daa tuhi tɔbu n-jɛndi Filistianim la ni o daa nyɛla ka di bi simdi ni Filistianim mi di o nyɛvili, di zuɣu o daa zaŋla omaŋmaŋ takɔbi n-sa ka lu di zuɣu ka di ku omaŋa. Ŋun daa lan pahiri n-daa nyɛ Ahitɔfɛl. Ahitɔfɛl ŋɔ daa nyɛla Naa Dauda zuɣu ni kpahira bee ŋun daa kpamdi Naa Dauda la ni o gba zaa daa nyɛla ŋun daa yili o maŋ mia. Ni Zimri ŋun gba daa nyɛ naa be Izraɛl wulimpuhili polo la, lala Zimri ŋɔ gba zaaha daa nyɛla ŋun daa ku o maŋa ka di nyɛla buɣim ka o daa mali. Nam nayili maa ka di ku ni ka din lahi pahari maa mi bela Aminsi palli ni yaa Judas Iskariot ŋun daa nyɛ bahiyoli bia la ŋun daa ti n yi ti Duuma Yisa Masia nyaanga ka chaŋ ti yili o maŋ mi luna ka o puli tahi la ni o gba daa di o maŋ nyɛvuli. To amaa lala niriba ŋɔ zaasa ni niŋ binshɛli ka di nyɛ yim nyɛla n-ŋɔ, bɛ mini Naawuni ka fiila, bɛ mini Naawuni yɛligu ka fiila ni taba. Di tumi ni ti baŋ la dimbɔŋɔ kaman Naawuni Kundi ni wuhiri ti shɛm. Di tumi ni ti baŋ la dimbɔŋɔ Naawuni Kundi ni yɛli shɛm zaŋ kpa ti polo sokam zaasa. Di bi doli a ni nyɛ so, di bi doli a gbaŋ ni nyɛ shɛm, di bi doli a baŋsim ni nyɛ so. Ti zaasa nyɛla yim, dama Naawuni zalila kudura ni a ni daa nam ti zaa. Lala n-nyɛ li. Din pahiri ayi, Naawuni maŋmaŋ n-su ti nyɛvili. Daliri ŋɔ zuɣu, a ka soli ni a di amaŋ nyɛvili. Din pahiri ata, Daliri ŋɔ zuɣu ni a yi ku amaŋa di nyɛla din jɛndiri Naawuni. Din pahiri ata ni daadam niŋgbuŋ n-nyɛ Naawuni shiikaasi biɛhigu shee, Naawuni ni nam li shɛm n-ti ti m-bala. Lala daliri ŋɔ zuɣu n-tahi li ka di tu ni ti gbubi ti niŋgbuna viɛnyɛla ka di be kasi, ka di zuɣu chɛ ka ti tooi n-nya Naawuni nambu zuɣu ka be o nyɛvili din ka bahigu ni ŋɔ, ka tooi n-nya biɛhigu din nyɛ alibarika biɛhigu ŋɔ maa. N dihi tabili ni lala lahabali ŋɔ di tu ni dunia zaasa wum li. Tinim ban nyɛ dolodolo la ni tinim ban nyɛ waazu yihiriba, di kpala talahi ni ti wuligi lala lahabali ŋɔ ka wuhi dunianim zaasa Naawuni yubu ni nyɛ shɛli n-ti ti o biɛhigu puuni ni Naawuni ni bɔri ni ti be shɛm ka di tiri o yuli jilima ka di zuɣu chɛ ka ti tooi n yuuni n-nyɛri tabi lala biɛhigu ŋɔ puuni ka di nyɛ din nyɛ zaɣ suŋ ka di nyɛla n suhigu ni Naawuni ni sɔŋ ti ka ti niŋdi dimbɔŋɔ yaa ka n kuli kpuɣi lala napɔŋ shɛli ti ba Naawuni ni wuhi ti o kundi puuni ni ti doli li ka tiri tab jilima shɛm saha kam zaaha puuni ŋɔ. Naawuni sɔŋmi ti ka ti gba zaa tooi m be lala saha shɛli kam zaasa. Ami. Di zuɣu dakulo din kanna ti nyɛla ban yɛn chaŋ tooni yaha n-ti lan tɔɣisi dimbɔŋɔ yɛla, ka ti nyɛla ban ku yɛn tuɣimi n-tɔɣisirila lala zalisi ŋɔ maa yɛla, ka di zuɣu chɛ ka ti nini tooi neei viɛnyɛliŋga zaŋ kpa Naawuni ni n-lo shɛli ka n-ti ti o zalisi ŋɔ maa. Di zuɣu chɛliya ka ti suhuya Naawuni saha ŋɔ. Ti Ba Naawuni, ti paɣiri pam a ni niŋ alibarika shɛli niŋ ti ni zuŋɔ dabisili ŋɔ maa zuɣu. Ti Duuma Naawuni, a ni niŋ ti nirilim shɛli ka chɛ ka ti tooi bɔhim bɔhimdi shɛli ti ni bɔhim zuŋɔ dabisili ŋɔ maa zuɣu. Ti paɣiri pam Rev. Park nyɛvili zuɣu. Ti Ba ni ti Duuma Naawuni, ka suhira ni a chɛ ka ti kuli nyɛla a niriba ban ni be kaman Sinai Zoli zuɣu ni ban daa deegi a zaligu din nyɛ zalisi pia la. Ti Duuma Naawuni, ti suhira ni a sɔŋmi ti ka ti doli lala a zalisi ŋɔ maa. Ti suhirami ni a chɛ ka lala a zalisi ŋɔ maa ni ba nyaɣa ti suhuri puuni. Ti suhirami yɛla ni a chɛ ka ti tooi n-dola viɛnyɛliŋga nyin Naawuni ni bɔri ni ti dola shɛm, nyin Naawuni ni bɔri ni ti be shɛm. Ti Duuma Naawuni, ti suhirami yɛla ni a zom ti nambɔɣu ka gbubi ti, ka chɛ ka ti be biɛri shɛŋa din nyɛ biɛri suma, biɛri shɛŋa din be kasi, biɛri shɛŋa din yɛn n-tiri a yuli jilima, biɛri shɛŋa din nyɛ dunianim ni yɛn nya shɛli yaa, ka tooi n-kpuɣi lala napɔŋ maa yaa, ka di zuɣu chɛ ka a yuli nyɛ paɣibu ka nyɛ jilima. Ti suhirami ni a guli ti ka chɛ zaɣ biɛɣu balibu kam zaasa. Ti Duuma Naawuni, ti suhirami yɛla ni a zom ti nambɔɣu ka chɛ ka ti kul ni dolila a ko ni a ko, ka dunia zaasa ni nya ti ka baŋ ti, ka baŋ ni ti bela nyɛ Naawuni, ka ni n-kana ti pahi ti zuɣu, ka chɛ ka ti zaaha chɛ, sɔŋmi ti ka chɛ ka ti zaasa chɛ tab kubu, ka chɛ ti maŋsi nyɛvuya yihibu. Sɔŋmi ti ka chɛ ka ti nyɛla waazu yihiri biinsi. Ka a yuli nya paɣibu ka nya jilima. Ti paɣira pam a ni wumdi ti suhigu ŋɔ zuɣu ti Duuma Yisa Masia Naazareti nir yuli ni ka ti suhir a dimbɔŋɔnim zaasa ŋɔ ti ba. Ti nini tiɣiya pam a ni nyɛ so nti ti zuɣu. Ami.